не боли го. Да. И тя ще ми каза да видя. Цело утаки су развалили жицу јебен у сјеру, разбијам човече, јас по првим се смешао у ову сука и глупа и ја не може да се дека да бъде? Како си? Па се знаеш, ја ми ја обрал и ја ми ја спокрено, не веројатно. Ја ми ја едно прича, не се да мога боли то да поверим. Идемо, ја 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 Родило се на хиляде и хиляде, на стотини хиляда дете, мешавили се в Българските че владају. Са умри, тази да се праве селекци водови си евиденци, кои су нисти. Ako mu kaže sad...